hoş geldin. Hoş bulduk, sağ olun. Heyecanla seni bekliyoruz. Sahne senin. Peki. Bugün Survivor ünlüler yapacağız. Beraber. Bakalım nasıl olacak. Allah Allah. Ada sahillerinde bekliyor. Her zaman yollarını gözlüyor. Ay bu ne sıcak ayol. Aa. Ay kadın başıma Dominik sahillerinin ortasında bir yerde. Aa. Kimse yok mu ayol? Çok acıktım vallahi. Aa. Kız. Ay yılan mı var burada? Geberesici. Ben varım ya anam burada, görmüyor musun beni canım benim? Kurban olurum ben seni veren Allah'a. Ablam nasılsın görüşmeyeli? Ay çok açım çocuğum vallahi, sinirlerim çok bozuk. Bozma sinirini, bizim de karnımız çok aç biliyor musun? Geberiyoruz açlıktan yani, anlatabiliyor muyum? Ay biriniz bir balina kesin getirsin ayol, içim ezildi. Ay bana Gönül de gelecek dediler ama. Geliyor ablam, geliyor şimdi. Ay geldim ayol. Kız sabahtan beri ormanın içindeyim. Bir erkek sinek bile bulamadım ayol. Ay. Kız. Kız. Kız bu ne biçim adam? Ne erkek var ne bir şey var. Kandırdılar bizi, erkekler adasına götüreceğiz diye. Karınların içine attılar ayol. Ne bahtsız karıyım. Kız sen de kocadan başka bir şey düşünmez oldun ha. Vallahi. Kız. Sen bize senin bir delikanlım şarkın vardı. Onu bir söylesene sen bize Allah aşkına. Belki adadan bir delikanlı gelir ayol. Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsam ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlı. Erkekler adasındayız. Ya bu açlık iyice kafama vurdu kardeş. Ya yemin ediyorum benim Bozca adam ne Dominik sahiline benzer ne başka bir şeye benzer ya. Yani Acun Bey'in hatırı olmasa burada beni kimse bir dakika bile tutamaz ya. Kardeşim ya. Emrah, canım. Sen de mi buradaydın? Boynu bükükler, boynu bükükler, anasız babasız garip yetimler. Mutluluk nedir bilmezler, hep ağlarlar hiç gülmezler. Mutluluk nedir bilmezler, hep ağlarlar hiç gülmezler. Boynu bükükler, boynu bükükler, anasız babasız garip yetimler. Sağ olun abi. Çok acıktım Nihat abi. Kolundan bir ısırık alabilir miyim? Bakın Nihat Doğan ahtapot gibidir. Isırdıkça 8 kol birden çıkarır bakın. Demek öyle. Burhan abi, sen de gel abi. Sen de açsın değil mi? Şu anda acaba Tokyo'da saat kaç? Tokyo'da saat kaç ki ya acaba şu anda? Of çok sıcak. Çok özledim. Herkesi çok özledim. Alo. Şu anda Nihat Doğan'lık dedikodu yapmak istiyorum. Nihat
Konuşmamız lazım bebişim. Konuşalım Burhan kardeş. Ya bu Emrah'a sinir oluyorum. Sürekli ağlıyor, sürekli suratını. Kaşlarının ortasını almıyor, tam bir martı kaş. Vay anasını ya. Bunu adadan göndersek mi, ne yapsak oğlum? He. Bakın delikanlı adam dedikodu yapmaz Burhan. Dedikodu yapmaz mıymış? Aman. Emrah. Emrah. Emrah, nasılsın bebişim? İyiyim Burhan abi, sen nasılsın bebişim? He, ben de iyiyim. Oğlum bu Nihat ne ayak lan? Vallahi şu anda yani sinir oluyorum. Sürekli felsefe yapıyor. Sürekli beyninde bir şeyler dönüyor. Kafam koskocaman oluyor lan. Bunu adadan şutlayalım. Bunu adadan şutlayalım. Bu söylediklerinin hepsini Nihat Doğan'a söyleyeceğim abi. Sana dedikodu yapmak hiç yakışmıyor. Nihat abi, Nihat abi. Burhan abi senin arkandan konuşuyor, biliyor musun? Bakın bir Allah'ın kulu benim arkamdan konuşamaz. Ada görevlisi Fatih Terim lütfen müdahale edin. Lütfen. Şimdi adaya geldiğiniz vakit olaya gireceksiniz Bülent Hanım. Gelin ortamı yumuşatalım. Her şeyi bitirelim. Küslükler, dargınlıklar, hiçbir şey kalmaz. Bülent Hanım lütfen buyurun. Ümit mikrofonu getir. Ümit. Allah Allah. Bülbülün tel tel dil, söyle benim bil. Bülbülün tel tel dil, söyle benim bil. Sesini duyur ele, çile bülbülüm çile. Çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile. Çile bülbülüm. Ay hocam olmadı herhalde. Ay leblebi tozu mu yuttunuz ayol? Çile. Çile bülbülüm. Allah. Çile. Bülbül. Helal olsun. Helal olsun. Ablanız size kurban olsun. Vallahi internetten falan hep söylüyorlar. Hürrem taklidi istiyor herkes. Süleyman benim olmalı. Hep Süleyman her zaman benim. Validem, oğlumu benden sakın almayın validem. Oğlumu verin bana. Oğlum benim. Gülnihal, dün gece o kadar susadım bir türlü yanıma gelmedin Gülnihal. Oğlumu verin bana. Oğlumu istiyorum.